Ssalamu ɛlikum a lixwan, mamec teǧǧam, mliḥ? Kulci mliḥ, netmenna in ca Llah tiri marra mliḥ. Ra kenniw, ra lɛaila-nwem marra, mamec tessnem a lixwan, kul marra ntegg-awen vidiyuwat. Vidiyuwat mutanawwiɛa in ca Llah, netmenna tiri fessus x wurawen-nwem, u tiri teɛjib-awem, u in ca Llah ma ɣa lla ad teggem ij like niɣ ij commentaire yicen am kenniw. Nhar-a a lixwan ɣarneɣ ij lmewḍuɛ, u ij n vidéo igg-it ij umatneɣ zi frontière n Blinsa, tuɣa itadef-d ɣar Lmeɣrib, zi Mric ɣar Lmeɣrib, yak waḥed zeg Urupa. U tuɣa nettsra aṭṭas n iwaren billa aqa ra ḥesren di Mric, aqa, walakin mamec netwara di vidéo-nni i d awem-d ɣa ssneɣ rxu, netwara lɛeks n manaya. Mamec igga lɛeks-a? Lɛeks-a huwa d nniḍam, d ttasiɛ i dinni, wa yeǧǧi ca mamec ɣasen ɣa iwdan di leɛqel. Yemken g ij n lweqt rami tuɣa beḥri tarẓem Mric ɣa wani corona, yemken tuɣa cwayt n ddḥas, tuɣa cwayt mxawaḍen cwayt, walakin rxu a lixwan, ṣaraḥatan, nniḍam d mamec ɣa tẓarem di vidéo a lixwan, wa yeǧǧi mamec tessram ɣa iwdan niɣ mamec, tfehmem, parce que aṭṭas n iwdan tɛerden, u neccin nettsra ɣasen, tfehmem, aṭṭas n iwdan wa ttekken bu Mric mayemmi ttsran ɣar had n bnadem, qqaren-as qa ra ḥesren, qa yammu, qa yammu. D faṭur nunec, parce que qa aṭṭas n iwdan. Ṣṣaraḥa, qa aɣerrubu mara mun tnayen iɣerruba a lixwan, qa aṭṭas. Tfehmem? U aṭṭas ɛezmen lbirawat, ɛezmen aṭṭas n lbirawat, ɛezmen bu ijjen waha niɣ tnayen. Yemken zi trata i rebɛa s nnej, bac liktiḍaḍ wa tiri bu liktiḍaḍ, wa tiri bu lḥesran, wa tɣimin bu iwdan aṭṭas di frontière. Kenniw jjeɣ g vidéo n xuya Mustafa Ben Taɛiyat, iǧǧa tuɣa ura netta yus-d ɣar tmurt-nnes, aqa-t di frontière n Bni Nṣar, ad awem-d-sseɛduɣ vidéo zi ɛayn lmakan bac ad tẓarem s tiṭṭawin-nwem. السلام عليكم، أخوكم في الله مصطفى بن تعيات. Aqa-yi da di ddiwana nhar-a, lianna aṭṭas qqaren bi anna ddiwana qa dinni lmacakil, ɣarneɣ lmacakil, qa kabinat, tnayen kabinat wala tlata kabinat, qa ǧǧan-aneɣ dinni, lianna nhar-a aɣerrubu aqa ileḥḥeq. Aɣerrubu ileḥḥeq, kabina afila, texwa, kulci yexwa. Kulci ssnit yexwa. Kulci xawi, aqa bab Mlilya, ɛezmen ij tnwaha, aqa-t, ṣafi, aqa teffeɣ ssiha, teffeɣ ṭṭunubil, aqa xu trajan, xu ddiwana. Ṭṭunubilat kulci, واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. U kulci yexwa danitati. Usiɣ-d ṣudfa, wa d-usiɣ bu zeɛma ca n lḥaja ɛelmeɣ ɣasen, lixwan danitati. جزا الله الإخوان danitati, الأمن، Si Ḥmed Ḥeddadi, ad t-yeḥfeḍ Ṛebbi, جزاه الله خير. Si Ilyas, division iqlim Nnaḍur, iqum s lɛamal, iwca-aneɣ, inna-c a weddi bi anna neccin, in ca Llah, ad nqum s lɛamal-nneɣ, aqa qumen s lɛamal-nsen, walakin iwdan ssawaren di berra waha, walakin lḥemdu lillah, usiɣ-d da s uḍar-inu, mḥend ad issiɣ ssanitati di ddiwana, di Mlilya, aɣerrubu aqa ileḥḥeq-d, u neccin aqa kulci yexwa da. Kulci yexwa, kulci yexwa. Muckil mani yeǧǧa, nhar aqa tessufɣen-d ict ict. Lianna ddiwana n Mric i ɣa yeǧǧa lmuckil, maci ɣar Lmeɣrib danitati, a lixwan. Bac ad tessnem illa lɛamal i ggen lixwan, جزاهم الله الخير. العمل جيد، العمل ما شاء الله. Ncekkar-iten si berra, ncekkar Si Ilyas, division, ncekkar Si Ḥmed Ḥeddadi, commissaire umcan-a. وجزاهم الله خير، u qumen s lɛamal-nsen, وبارك الله فيكم. Aqa. Nhar 15 zi 7 2024, ssaɛet 10 n tjiret, twujud di Bni Nṣar, bab Mlilya, aqa-wem jemmaḍin. Mamec teẓrim a lixwan vidéo-nni n tawmat Mustafa, yeǧǧa iwteq-aneɣ-d zi ɛayn lmakan lajwa i dinni ttɛicen aytmatneɣ ṣḥab lxarij niɣ ljaliya, yeǧǧa treggaḥ-nni zeg Urupa, zi mani isemma, zi lɛalam, nxezza di ij n nniḍam ggint di Lmeɣrib. Tbarek Llah a lixwan, ammu ixeṣṣ rebda, wa ǧi bu ij ɛam waha. In ca Llah reɛwam i d-iggwan a lixwan marra ad irint ammu, ad irint s nniḍam, u ad irint ljaliya-nneɣ wa kessin bu ca n tamara, mic tuɣa qber a lixwan. Ṣaraḥa tuɣa qber, tuɣa kessin tamara, tuɣa nẓarr-iten msakin, tekk xasen aṭṭas. Tekk xasen aṭṭas, aṭṭas, aṭṭas. Tuɣa di tfuct, bnadem aḥenjar ameẓyan, wenni yemɣan, wenni tekk xas aṭṭas a lixwan, ṣṣaraḥa. Walakin cwayt, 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 cwayt ɛeddren. Qa ca n lmarrat a lixwan, ṣṣaraḥa, bac ad nessiwer lmeɛqul, neccin qa lmeɛqul wa t-nqebbel ca. Bac ad nessiwer lmeɛqul, ca n lmarrat hekkiɣ mriǧ, hekkiɣ mriǧ. U ca itiri ispunya deqqren. Deqqren, wa ǧi wa ɣa yessiwren qa. Wac qqaren qa deqqren ur qa ammu i ggin ispunya, qa ammu, qa ammu. Tased ɣar Lmeɣrib tafed itsemma dɣya sɛeddun. Fehmed? Dɣya sɛeddun imeɣribiyen. Tafed lmuckil ɣar Ispunya. Cawma tafed Ispunya dɣya sɛeddun. Imeɣribiyen ɣas cwayt yemken système ideqqer niɣ ca n ḥajet, ad awḍen dinni, qa imeɣribiyen ammu ggin, qa neccin Lmeɣrib, qa ammu, ma ɣar Ispunya, ma ɣar ammu, ma ɣar Ispunya, ma ɣar xmini ɣasen itiri winat liktidad dinni wa teẓrim ca, qa necc hekkiɣ mriǧ, ca n lmarrat Ispunya, qa umi itiri ɣas kul ar da, ammu. Tɛemma, tased ɣar imeɣribiyen tafed walu. Tafed tnayen tlata n lbirawat i iɛeẓben. Aseɛdu wah, ay aseɛdu. Dɣya ɣar imeɣribiyen. Fehmed? Ca n lmarrat tafed imeɣribiyen ideqqer cwayt kula, mayemmi système, ca n lmarrat système a lixwan-nsen itdeqqir. Qa necc ẓriɣ. Système-nsen itdeqqir. Ca n lmarrat tiri ɣasen tnayen n lbirawat matalan, ij n lbiru dɣya système dɣya itegg iwdan, ij n système ideqqer. Fehmed? Ca itiri cwayt n ḥesran. Yemken Ispunya amenni ura nihni, xmini ɣasen itiri ca n winat, ca n système ideqqer di mec as-qqaren di site-nsen, niɣ d winat mani xezzar, ma yesteggen, ma yesḍebban. Itiri ɣasen système ideqqer, ttɛeṭṭaren cwayt ak iwdan. Ca ma mani ɣasen système ifsus ɛawed qa dɣya sɛeddun iwdan. Ammu teǧǧa, qa rxu ijuma Ispunya, ijuma x imeɣribiyen, waca min dum ɣa iniɣ. In ca Llah necc ntmenna ad kksen aḍbaɛ-nni bac ad taf bnadem itadef, iteffeɣ bra aḍbaɛ, bra winat, porque aḍbaɛ-nni ca n lmarrat isɛeṭṭar bnadem a lixwan. Ṣṣaraḥa, aḍbaɛ isɛeṭṭar bnadem aṭṭas. Fehmem? Isɛeṭṭar bnadem aṭṭas, wa bra ad tased itsemma dinni iwdan, matalan, tekk 2 tsaɛatin, qa ijuma kkiɣ 2 tsaɛatin di lixwan ikka. Di kula. Aqu, tɛemma. Fehmem? Tɛemma. Zi Ispunya, tɛemma, traḥed ɣar imeɣribiyen, tɛemma. Tnayen tɛemma. Uca tmelled xmini tafed ij n lbiru waha, niɣ ij mec as-qqaren ij n ccibak waha, mani tegged passeport, tafed ij n ɣar imeɣribiyen, ij n ɣar Ispunya, uca tmelled. Fehmed? Ca n lmarrat la ttirin tnayen, tlata, matalan ɣar imeɣribiyen, ttirin tnayen ɣar Ispunya, dɣya tfeḍḍid u dɣya ad tkemmared a lixwan. Mic teẓrim akin ɣar lmuḍuɛ-nneɣ a lixwan, hiya d ljaliya-nneɣ, neqqar-asen marḥba bikum. Ra zi Mrič, ra zi Brinṣar, mani ma texsem. Qa wa dinni bu ca n tamara, wa dinni bu ca n liktiḍaḍ. Mic teẓrim, iwteq-aneɣ xuya Mustafa, zi ɛin lmakan, vidéo yeǧǧa yegg-it-id zi frontière, mani s-tekken ljaliya a lixwan, teẓrim s tiṭṭawin-nwem, vidéo, nniḍam, wa ǧi bu ca n ḥesran aṭṭas, ljaliya-nneɣ ɛeddun s ariḥiya, itsemma wa ǧi bu ca n winat, ca n ḥesran niɣ ca n ḥajet. Aṭṭas n yiwdan teɛjib-asen tekken-d Mrič cwayt a lixwan n rxa x Brinṣa. U ṣṣaraḥa, bnadem xmini itafaraq a lixwan, bessif ad yekk amcan maǧǧi rxa. Fehmed? Qa ca n lmarrat itiri 900, 900, 900 alfuru i dinni n rxa, Mrič ak Brinṣa. Iwa ca tekkeɣ Mrič. Waxxa rajiɣ, waxxa sseɛduɣ 2, 3 n tsaɛatin x Brinṣa, bac, maɛlic, ad rebḥeɣ alfuru, ad rebḥeɣ 800 uru, 900 uru. Ad rebḥeɣ. Xu matalan 900 alfuru, ixwan, qa zzay sseɛduḍ simana da rxu matalan bnadem iɛegg di lxarij, itraḥ ittẓar familiya, itraḥ rebḥurat, ar restaurat, qa tekk melyun as-tekk simana, as-tekk, tfehmed? Is ɣa tekk beɛda, zzay sseɛduḍ congé beɛda. Ḥsen zi ma yekcit di billet i d-yekk Brinṣa. Fhem a lixwan? War da lixwan kama lɛada ntcekka xuya Mustafa, yeǧǧa yessekk-aneɣ-d vidéo-ya, iwteq-aneɣ-d zi ɛin lmakan zi frontière, yeǧǧa mani s-tekk ljaliya. Bac ad tessen ljaliya-nneɣ, illa ula d Mrič, waxxa tekkit-d, wa tifed, Bu mic tuɣa umezwar, tuɣa g ijj n lweqt, rmi tarzem mrič, tuɣa cwayt n liktiḍaḍ, tuɣa lǧaliya-nneɣ tmellan msakin xmi ttekken mrič, u qa ɛad ksin lfikra-nni n lḥesra di mrič, ɛad ksin lfikra-nni lla qa mrič days lḥesra xmi zi itekk bnadem. Lla, qa umi ẓrim xuya Mustafa, vidéo-nni d-yegga, kulci yeqqen mliḥ, kulci iɛeddu-d mliḥ, kulci itakkeḍ-d ɣar lahl-nnes, leḥbab-nnes, lfamilya-nnes. War da lixwan, kama lɛada, netmenna tiri yeɛjeb-awen vidéo, yeɛjeb-awen vidéo, ggem ca like, niɣ ca commentaire yecna am kenniw. War da, ad awem-iniɣ, السلام عليكم.